All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 pan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n la tuallengna hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Latel a masapen dingin, Laizom Teng Aw chih la, Rohminglian in a sak. Dia hon teltute, Langol apan Darneihkim, Chawinu, Mercy, Lalboi leh Thomas te'n Shillong a om a Pu Khup te innkuan leh Assam a om Muante te innkuan ngaih dia hon tel uh. India khopi a om Sanglian in Lamka a om Pu Manet member om kha tengteng ngaih dia a hon tel ahi. I ngai ding uh. All India Radio Imphal, thuthak lakkhawm a simtu Grace Donngaihkim. Myanmar in India a piakkhiak simnuai mi 22 te laka 12 telin mi 218 COVID-19 test result negative. Sintawpni in Assam leh Manipur gam a wanted simnuai mi 22 te Myanmar sepaihten India khut ah pekhia uhi. Amaute ahihleh special aircraft zangin gamsung ah pilut in om uhi. Lockdown ziaka gampua a tang innlam hong kik Manipur mi telin gamsung ah mi 206 ten leng COVID-19 natna veilou uhi. Lockdown toh kisai dan thak om nawn mateng Nagaland sorkar in guideline omsa teng zat tou hi lai ding chi in gen. Chief Secretary Tamzen Toy in a genna ah gamgi khaktan hi lai ding chi a, Nagaland sorkar in gamsung a gari leh mipite kivelvei ding dan ngaihtuah lel chi hi. Tuni tanin Nagaland ah COVID-19 case report om nailou hi. Meghalaya Health Minister AL Hek in Chennai apat hong kipan mipi 873 te COVID-19 test result negative ahihdan gen. Amaute Meghalaya a tun phet un rapid test kit a test pah hi ua, hiai hun in mi 12 positive uhi. Sample te RT-PCR confirmatory test dinga khakkhiak in om a, hiai ah result teng negative vek hi. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma in state sunga COVID-19 natna vei khat om pen test a guk veina ah a result negative ta ahihdan zamin gen. Dan dungzui in dakar 24 nungin test neih hi nawn ding hi. Meghalaya gamsung ah positive case 13 om a, hiai teng laka mi khat si ta hi. Mi 11 dam ta uhi. Assam gam ah novel coronavirus case thak li om beh. Hiai toh kitanin state sungah positive case 98 om ta ahihdan zanin Health Minister Himanta Biswa Sarma in gen. Case thakte laka mi nih Guwahati khopi apat hi ua, Sonitpur leh Sivasagar district apat khat tuak hi uhi. Case thakte laka case 50 active lel a, mi 21 dam ta in, mi nih si ta hi. Zanin Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal in state pua apat hong kipan gamsung mite na got ding dan genkhawm dingin meeting sam. Gamdang a nasem hong kikte job card bawlsak dingin Panchayat leh Rural Development Department te theisak a, a kinthei lam a NREGA nuai a nasepna pe pah dingin leng theisak hi. Assam ah lockdown nei ngaihlou mi 4500 mat in om. Gari tuamtuam 27,391 leh long 34 state sung mun tuamtuam apat mat khiak in om hi. COVID-19 tungtang a thudiklou social media thehdalhte leng police in gawtna pia hi. Phuaipi in nationwide lockdown May ni 31 tanin hih sau. Tuni in lockdown phase lina kipan hi. Gamsung pumpi ah March ni 24 apan lockdown koih in om a, hiai in COVID-19 kithehzak ding nasatakin dal hi. Lockdown phase lina ah phuaipi in state leh union territory te red, orange leh green zone a khen ding phalna pia hi. National Disaster Management Authority, NDMA in gamsung pumpi a lockdown tu kha ni 31 tanin hih sau. Ministry leh India sorkar department tengteng banah state sorkar leh state thuneituten nidang a ana kithuahpih bang ua kithuahpih zom lai dingin NDMA in ngetna bawl hi. Home Ministry in mipi kipunkhawmna leh kivialveina a zuih ding a gente lakah mask zat teitei ding, kholak a chilsete sum liausak banah social distance zuih ding chihte tel hi. Gulf gam a tang India gam mi 700 valte tuni in Vande Bharat Mission nuai ah lenna li zangin gamsung ah pilut in om uhi. Thuzuau thehzakna vengbitna dingin fact checking and myth busters bawlkhiak in om. Air India in sorkar apat thuthak om nawn mateng flight booking khawlsak phot ahih ding thu genchian. Hongtung ding dakar 12 sungin Cyclone Amphan in huihpi nasatak tun thei ahihdan Indian Meteorological Department in genlawk. Kho omdan suimi apat thutut kingah dungzuiin hongtung ding dakar 12 sungin hiai cyclone in awl awl in mal lam manoh ding a, huai zoh chiangin mal suah bial lam ah kihei in, Nilaini nitak lam in West Bengal, Bangladesh tuipi gei a Digha leh Hatia tuikulh gam nawk ding hi. Tuni a ding a thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. A nihna dingin Pengo Penglamo chih la Herbert T. Sumpui na sak. Deih a hon teltute, Songtal Khanglui Ngemngom pawl apan P. Paukhanlian, Thangginmuan, Vungzapau, S. Minlun, Tuanthianlal leh H. Michael te'n deih a a hon tel uh ahi, i ngai ding uh. Mipi theih dia thupuan. Coronavirus apan kiven ding dante. Sa min lou nek louh ding. Frozen food, nek ding kikoihlhalte nek ma a hoihtaka huan min masak ding. Thei leh anteh lou hinte nek ma a hoihtaka silsiang masak ding. Sahbon zanga khut sil mun ding. Alcohol tel hand sanitizer zat zel ding. Hitang leh khuh mite kianga nai om louh ding. Hitang khuh ahihkeileh khosik i hih leh ketsak pah ding. Na khuh leh hatchiai chiangin na muk leh nakte tissue zangin tuam zel inla, na zoh chiangin tissue pai pahin na khut silsiang ngal in. Innsung vanzatte disinfectant, natna hikthatna damdawi a zut siang gige ding. La tel a thumna dingin Cell Phone chih la, Zami Hauzel in a sak, deih a hon teltute, Manipur Bhavan, Kolkata om Damkhanlal in, Suangpekmun, Sumtuk, Thanlon leh Zotung a om a lawmte leh a khomite ngaih dia a hon tel ahi, i ngai ding. Bang khon lai a tangvalte en di le, sung a ding a manna ding omlou. Sep leh bawl ding a gel leh sakhau ten, nungak khelna ding a khovak ngai. Ka gingta thei himhim kei. Bang khon lai a tangvalte en di le, sung a ding a manna ding omlou. Sep leh bawl ding a gel leh sakhau ten, nungak khelna ding a khovak ngai. Ka gingta thei himhim kei. Aw lenggual ding a te aw, cell phone kilawm zaw soi tangvalte, ban hem ve. Hun tawmchik sunga biakgam neipa, hun sau taka biakgam khelpa. Hun sau ka hawm sa ngei mai. Aw Lenggol thilmakte aw, Kelkul thil lawmte, tangvalte, van leng sawm lou, ka thei lou ngai, amaute kisuang mahleh, ka gingta thei hi ning kei. Na dingin, Tul Ta Ve Aw Ka Vangkhua chih la S. Singno in a sak. Dia hon teltu, Shillong a om, Vumno in SBICC Pur Branch a om, a lawmte leh a seppihte ngaih dia a hon tel ahi, i ngai ding uh. Tul ta ve aw ka vangkhua limlian, lia leh tanggual lungtuak lamtang kaina. A tang a mual tulpan in gawm ta e. Gual ngai pai masate toh, tul ta ka vangkhua nuam. Ngai e, lia na vangkhua. Ngai, nun nuam a lia leh tanggual leh na. Khua mual lungtuang dawdam khawl na nuam lou. Tul ta sau nuam dawdam toh, daidam tulpan kai ta. Tolpati hong sang thangvan zawl a, khua mual hong tan e te lungva bang bawng. Lenkhuang tawi lia leh tang lamtang kaina. Daidam tang tai aw ka zuapa sawmsial simna. Ngai e, lia na vangkhua. Ngai, nun nuam a lia leh tanggual leh na. Khua mual lungtuang dawdam khawl na nuam lou. Tul ta sau nuam dawdam toh, daidam tulpan kai ta. Vangkhua limlian na tul ta mai maw. Zalmang in ka buai chin thei tuan nai lou. Ngai vungvung ing hun mual liam sate. Tul ta e ka vangkhua toh, tul ta sul hei nawn lou. Ngai e. Tuni a dinga, Latsual Leng hon tel khawmte i ngaihtheih nai tung ahi. All India Radio Imphal zingchiang in thuthak lakkhawm simna leh J. Thangkhanlian leh a lawmte apan pupa la ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 minute 15 toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.